Ahí sí, compadre. Lobo hombre en París. Para amarte necesito una razón y es difícil creer que no exista una más que este amor. Junto a ti creo que aumenté más de 3 kilos. Mentira, con tus tantos dulces besos repartidos. Ella está a dieta. Desarrollaste el 1000 sentido del olfato y fue por ti que aprendí a querer los gatos. Despegaste del semen, gatísimo. Para escapar, pero estás volando un rato. Bárbaras. Bravo. Aquel amor de música ligera. Nada nos libra, nada más queda, nada más queda. Ese ritmo no. Si tú quieres bailar con la cadera muévela, con la cintura muévela. Como tú quieres es bailar, si lo que quieres es gozar. Si tú quieres bailar, sopa de caracol. Y es tu palpitar, Es tu cara, es tu cuerpo, es tus besos, me estremezco. Cuando calienta el sol. Pen. Cuando calienta el sol. Cuando calienta el sol. Y así se vive la fiesta con Viva la Mañana, las chicas bailando, disfrutando. Y de repente, sin querer, aparece un ser sospechoso. ¡Disfrutado de Irlanda! Que no sea famosa, pero que paga cualquier artista. Era una chica frágil en eso de la mujer, con una especialidad. La cera, gente lo pasarela. Con tu estilo matado. La cera en tu pasarela, luce acá está el chef Oscar, ¿verdad? De por supuesto de la Ola Beto. Mirá qué clase de paella la que se ha preparado, ¿verdad? Usted sí que se está manifestando muy bien con nosotros, qué delicia. Cuéntenos, chef, bienvenido. Bueno, más bien nosotros aquí, muchas gracias por permitirnos estar en la Costa del Sol y recibirnos con este delicioso platillo como es esta paella. ¿Qué trae esta paella? ¿Qué tiene? Porque acuérdate que la paella tradicionalmente ponerle de todo. Correcto, sí. Pero en este caso esta paella le llamamos nosotros variedad de marisco. En lo que lleva jaibas, almejas, camarón grande, calamar, costillita de cerdo y alitas de pollo. Don Oscar, ¿y esto es tamaño, bueno, mejor dicho, multifamiliar? Porque aquí estoy segura que pues no todos alguna vez lo han probado y seguramente no va a quedar nada. Pero cuénteme, este es solo un ejemplo de las delicias que uno puede comer aquí en La Ola. Claro que sí. ¿Qué más tenés? ¿Cuáles son tus platos estrellas? Bueno, uno de los platos estrella que tenemos nosotros es el Nueva Ola, que consta de también variedad de mariscos, ¿verdad? Con palito de cangrejo, unas jaipas rellenas y lo que es también palito de cangrejo,
y una salsa especial que se le pone en la casa, de la casa. Miren, y los platanitos que son un éxito, como puede ver con ellos. Claro que sí. No hablamos. Solo comen. Chef, este tipo de platillos los tienen para este tipo de actividades como la que estamos el día de hoy o esta noche, precisamente que llegamos aquí a la costa donde hay mucha gente, o tienen otra variedad de platillos. No, usualmente tenemos variedad, nuestro menú es inmenso. Hay cerca de 60 platos para escoger, entre carnes, mariscos, paella, pizza, ¿verdad? Muy bien. Bueno, queremos agradecerle porque en realidad hemos probado la parte gastronómica de la Ola Ventos, está campeona, ¿verdad? Le hemos pasado, por supuesto, muy pero muy bien. Y vamos mostrando, por supuesto, cada una de las funciones que se pueden hacer en el transcurso de una noche linda de verano, ¿verdad? Que es lindo disfrutar un buen plato, baile, fogata, guitarra, amigos. Eso es importante. Sí, claro que sí, es muy importante. Bueno, muy bien, continuamos. Bueno, señores, y seguimos celebrando nuestra lunada. Estamos disfrutando aquí a la luz de la luna, esta brisita del mar. Yo lo sé. Le damos la bienvenida a René Gómez, bueno, que es el encargado de habernos traído esta preciosa tarima, esta novedad, René. Claro, este concepto se llama Infinity Party. Se llama Infinity porque da la sensación de infinito. La pista tiene una altura de no más de 5 centímetros, sin embargo, cuando nos paramos arriba de ella, da la sensación de profundidad, como que las luces se van hacia el infinito, y esa es la idea. Por eso se llama, y le pusimos, Infinity Party a este concepto. René, ¿desde cuándo está este concepto y cómo ha sido la recepción de la gente? Porque nosotros estamos encantados, me imagino que la gente que viene a disfrutar de la luna, de la playa y de la música con esta tarima, obviamente queda fascinado. ¿Cómo ha sido la experiencia? La verdad que excelente, toda la gente ha reaccionado muy bien, todos estaban acostumbrados a pistas anteriores que eran un poco más artesanales, esta como que ya viene a ser un poquito más profesional, digámoslo así. Bueno, René, entonces, ¿cómo te contactamos para las personas que quieran adquirir esta tarima y, por supuesto, el servicio de DJ? Por supuesto, nos pueden llamar al 2263-8760, pregunten por la Infinity Party, o nos pueden escribir también a eventec.es@gmail.com. Ok, muchas gracias. Nosotros vamos a continuar disfrutando de esta bienvenida aquí en la Costa del Sol. Bueno, señores, aquí nosotros continuamos happy, disfrutando de la noche, la vida nocturna, el frío de la mañana desde la Costa del Sol. Esta es una locura total, hemos comido, hemos disfrutado, la hemos gozado, hemos bailado, hemos hecho de todo. Imagínate si así nos recibieron, ¿qué más nos puede esperar para terminar de pasar unas ricas vacaciones aquí en la Costa del Sol? ¡Qué rico! Diga Dios. Bueno, la noche comienza, así que bueno, le recomendamos que usted por supuesto venga a la Costa del Sol a pasarla bien, como nosotros. ¡Qué deli! Dani, nos vamos. Adiós a la noche y bienvenida a la mañana, ¿verdad? Que es lo importante. Dale. Muy buena noche y usted sea siempre happy. Katy, gracias por acompañarnos. ¿Cómo le está pasando? Gracias a ustedes, la pasamos increíble, una noche maravillosa y ¡viva la mañana! ¡Que viva, chicos! ¡Nos vamos y nos quedamos bailando! We'll be right back.